On Sunday, during a party meeting, nine voters from three families in the Mandai Assembly constituency left the previous party and joined the BJP. The newcomers were welcomed by General Secretary Premanand Debbarma and other party members. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! 11 Mandai Mondol jindabad! Jindabad, jindabad! Tini BJP ni bana rom phaino chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP ni bana rom phaino chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni sabka saath, sabka bikas logi rwna haino khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bwskang ADC chongmari chwng BJP no kwbang vote bai pairinai. Pairinai, pairinai. Bwskang ADC chongmari chwng BJP no kwbang vote bai pairinai. Pairinai, pairinai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. 11 Mandai Mondol. Jindabad. The joining ceremony took place during a party meeting where the new members were officially welcomed into the BJP fold. They were greeted by the party's General Secretary Premananda Debbarma, who presided over the event alongside other senior members and workers. Tini bo bisi ni bwswk family nwng BJP o bana rom phaikha? Puilano hambai. Chwng 11 Mandai Mondol ni pokho khe chini media rokno tini je coverage rwnai. Tai chini BJP ni bana rom phainai rokno chwng puilano hambai yapharo. Chini oro tini 11 Mandai Mondol ni bisingo kwlaijak, Mandai block ni bisingo kwlaijak. Mandai bisi ni dui poribar ni soi voter tei Harbang bisi ni ek poribar. Totally tin poribar ni noi voter. Chwngni oro tini je BJP ni main karjaloyo chini Narendra Modi ji ni Sabka Saath Sabka Vikas, Doctor Manik Saha ni di Ek Tripura Shreshtho Tripura, tai Unnoto Tripura je swnamnani songkolpo, tai je somogro Tripura rajyo o je jonojati ni bagwi, Tiprasa ni bagwi, tai rajyo ni bagwi je somogro unnoyon wng tongmani, abono naharwi tini borok chini Bharatiya Janata Party ni bana rom phaikha. Chwng borokno puilano chini 11 Mandai Mondol ni pokho hoite khabai khukbai no chwng sagotom tai lamsogo. Norok jon saimano sara Tripura rajyo o omo hai khe no chini bibhinno Bidhan Sabha mondol o bo omo hai khe protekta dino joining wngwi tongo. Tai agami dino bo omo hai chwngno kwbangma borok jogajog khaijak. Protekta dino no je unnoyon ni je samung no nugwi, je Tripura rajyo ni somogro unnoyon no nugwi, shanti sompriti no nugwi, protekta din no chini oro tini joining rwnani bagwi phai tongo. Tai chwng borokno protekta dino no chwng borokno sagotom janoknai. Nwng agi bo party o tongmani, ta wngwi nwng tini BJP o bana rom phaina nangkha? Ang agi Motha o tongmani. Agi Motha o tongmani ani batan kagoj o wai waitham rikha, maya, maya wngwi oro phaikha. Ani line bachana bagwi, ani bachana bagwi, lamani bagwi. Hwnkhe borokno saka ani dokan rok naisik tong, bahai khe tiyang khe lai, bahai khe dokan puji khe tisana kurkur ya khe norok ano. Ang kagoj bo saka borokno. Thang borokno kagoj dukhu nangwi yang phaikha ta. Nini sanmung tamo tamo tongmani? Ang de. Tamo sana nang laisio. Nini jeba tabuk nangwi tongmani, tamo tamo nangwi tongmani? Ani batan ni rok kisa misa nahanani, ani nok nukhung no ekdom terep ta. Bukhukni mung khai? Mung khai? Bung de. Rajkanya. Kami? Mandai. Bo bisi nong abo? Abo Mandai ni le. Mandai bisi. Oh, nini nukhungo khorok bwswk tongmani voter? Kwnwi. Kwnwi na. Reporter Bemalin from Mandai, Chini Khorang.